ini aku mau bikin gadon tapi versi kuah. Ini menu bebe booster yang tinggi kalori, jadi siap-siap aja bebe si kecil melejit naik. Cara bikinnya tinggal campurin aja semua bahan-bahannya aku tulis di sini ya. Yang paling spesial di sini aku tambahin bubuk shiitake dan bubuk wortel dari Crystal of the Sea. Untuk bubuk wortelnya bisa diganti dengan wortel parut. Kalau G-nya nggak punya bisa diganti dengan minyak kelapa. Di video ini aku pakai 100 ml air tapi kayaknya masih kurang, jadi baiknya tuh pakai 200 ml air aja biar kuahnya agak banyak kan. Nah kemudian tinggal kita kukus aja selama 30 menit dan ini hasilnya. Gambil pisang kan cara bikinnya? Ditunggu di cooknya ya Mams. Thank you.